Cúis Imní gon Fhoras Pátrúnachta nach bhfuil suntas bith tugtha gan Roinn Oideachais go Ghaelscoileanna, mar chuid an leasú tá ghailge chóras iontrála scoileanna na tíre. Ag an ggóchaiste Oideachais tróna dúirt Ard-Rúnaí an Fhorais Pátrúnachta Caoimhín Ó go mo chóid cad a bheith ag scoileanna lán-Ghaeilge tosíocht a thuairt go fáistí atá gá dóigáil le Ghaeilge. Tá próiseas comhairliúcháin bon ag an Roinn Oideachais faoi láthair, má de le mholtaí an Aire Richard Bruton a chuir srian rialacha creidimh sa próiseas iontrála is scoileanna. Ní léon suntas tugtha go chás na Ghaeilge sa próiseas go dtí seo a dúirt Ard-Rúnaí an Fhorais Pátrúnachta Caoimhín Ó leis a ggóchaiste Oideachais tróna. Dúirt an Ard-Rúnaí i gcás na scoileanna agus me an scoileanna lán-Ghaeilge a bhfuil ró-éileamh orthu. Go mo cheart go mocht siad a cheart acu tosíocht a chuirt go fáistí a bhfuil an Ghaeilge mar hanga tailigh acu. Agus go mocht cead ag na scoileanna lán-Ghaeilge an clitear seo orú ina martas iontrála. Is mianlach an bhegad na tealaí lán-Ghaeilge leistíid an Fhorais Oideachais lán-Ghaeilge trífaoin géad atá gceist. Tá sé an dúshlánach páistí thóga le Ghaeilge gan na takeíochtaí cuimh ar fáil ón Stát. Léirítear trítheide gur ceann na takeíochtaí is tábhachtaí de healaí tá ag tógáil cluine le Ghaeilge ná an Fhorais Oideachais. Dá bhrí sin tá sé de bhúlgus áireann áit a tholathar don pháiste seo. Tá sé ag gcuireadh ar a gcuiste an leasú sin dhéanamh ar an mille. Idir a dálín ag cóchuiste na Ghaeilge, na Gaeltachta agus na Nilán tróna. Bhfuil banisteoir an stáisiún radio Rirá níomh ní chrónaín, gur chóir an stáisiún a bheithe feimú ar bhain lán aimsirthe ar viniciacht radio FM ar bhain ile iláin. Costas blian túil 1.6 milliún euro a bhacha gceist, agus bhfuil níomh ní chrónaín gur ón gceadúnas telefíse ratha a thiocach muoinú. Má táid d'ir faoi seo agus má táid géirí bhar cóchaid an le stáisiún eile tar FM caiimid bhar an hórdan céin ar an ordan céine lo. Stáisiún radio dírí ar an ísóg atá radio Rirá. Tá an stáisiún ar fáil ar an Idirlín, ar a gcóras digitach DAB agus mar app radio. Fustí amháin agus fiche cúig oibrií dónacha tá go stáisiún. Hastóach furan de cheathra ostú leis a stáisiúna Albert a dúrú leis a ggóchaiste. Airíní nó láin nuacht TG4.